Right, dyna mi'n ydw i'n awr yr hyfryd. Emma Walford! Emma, cyn i ni ddechrau. Croes at ni, ond cyn i ni ddechrau, mae'n rhaid ni gael hwn mas o'r ffordd. Dewch y hotel Edi nôl. Dewch yn ôl, gadewch ni ddechrau ymgyrch rwan. A wneud lleath pawb arbennig. Fi'n fyna. Ysgrifenwr, sgriptiwr fyna. Ond ie, neis, cyfnod gret yn dod. Oedd o'n ffantastig, oedd wrth y modd. Colli'r cyfnod na o fel actio cymeriadau achos ysdi crafwr do fyd fel Miss Emma Worthington. Do, oedd o'n gyfnod lle o'n i'n flin iawn. Oedd o'n greit, o'n i'n cael bod yn flin efo lot o bobl. Gathon ni gymaint o sport, mae'n cael gwneud beth fel yna, fod y ffrindiau gorau di, a gathon ni gymaint o hwyl. Dewch y fe nôl. Dewch y fe nôl i fi gael bod yn flin eto. Maen nhw'n dieddol o gael gwared o'r rhaglenni gorau, ydyn nhw? Ti ar wedi 3 nawr yn dweud? Ydw, sydd hefyd yn sydd hefyd yn lot o hwyl. Mae o'n hwyl. Ti'n gwybod bod yn gall fyna? Dwi wedi gorfod, wel, yndw, ti'n gorfod bod yn lot callach na go ni yn Hotel Edi yn amlwg, ond mae'n ddigon o hwyl yn efo hefyd, ti'n gorfod bod yn gall efo straeon bach falle mwy personol, neu rhywbeth bach mwy dwys, ond wedyn, mae tema coginio, ffasiwn falle, so mae'n... A, efo Rodri Owen. Rodri Owen. Digon o hwyl efo fo, sy'n lyflu. Rodri, oce, a wedi sgrifo yna, right. A ti hefyd i gweithio gyda Dudley? Do. Dwi'n chwerthu... O, Dudley. Mae rai fi wedi hwn achos mae'n y sgript. Maen nhw'n gweithio bod Dudley yn edrych fel Daniel Glyn. Ti'n cytuno? Dudley fyna. Ydy yn chef blin? Fel Marco Pierre White a Gordon Ramsay? Mae'n gallu bod bach yn gas. Ddim efo fi, ti'n gallu bod... Mae'n strict. Strict. A mae'n oce. Oedd o'n flin efo geth, oedd? Oedd ddim yn eisiau efo geth. Na, oedd o'n lyflu efo geth. Ond, ti'n be, wir ti, dwi wrth y modd yn cyflwyno efo Dudley. Da ni'n cael gymaint o sport. Emma? Os ydych chi'n rhoi gan i... Ti eisiau fi ganu? Paid a bod ofn! Paid a bod ofn! Mae Tudur yn fan. Mi oedd Tudur yn fan. O Eden fyna. Na, problem gyda'r mic yna. Oce. Ond os dim efo fi. Deiawd. Be, am wneud... Ie, cam yma. Microphones chi'n torri, cam ydi hwnna. Dudley, mae pryd o ser di cael ei nwebu am BAFTA. Do. Llonchiadau. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Yndw. Yndw, so dwi'n cael mynd. Ydy Hugh Fash di roi rhywbeth o syniadau o'r am beth i wisgo? O, mae hwn lyflu. Rhywbeth piws melfed, o BJ Jones Lambed. Na, sori. O, cradur. Ond ti'n mynd i'r noson, oed? Ydw, edrych ymlaen yn fawr. Unrhyw syniad o beth ti'n gwisgo, falle? Mae dwi wedi prynu ffrog bach. Ei, fel maen nhw'n gweud, pwy yw ti'n gwisgo? O, na. Be dwi'n wisgo? Ffrog. Ffrog a shoes. Ffrog a shoes. Ie. Reit, be oedd pryd o ser? Pryd o ser oedd tebyg i'r gyfres, cystadleuaeth, oedd gen ni celebs yn dysgu sut i goginio ac yn gorfod gwynebu gwahanol sialensau ac yn pen draw rhaid iddyn nhw weini a paratoi'r bwyd ar gyfer pobl oedd yn dod daw i Castell Deidreth, Portmeirion. Lle o'na noson fawreddog, a nhw oedd yn gwneud y bwyd. Derwyn Jones oedd methu berwi wy dechrau'r wythnos, a wedyn nath o mor gystadleuol, oedd o'n anhygol, a nath o ennill. Waw. Nath o'n dda iawn, chwarae teg. Oedd ti moyn nhw'n arbennig i ymddangos, neu pwy bys ti wedi licio cael ar y gyfres? Oedd gennym ni gymysgedd gwych yn hwnna. Maen nhw'n gweud Arthur Picton bys ti wedi licio cael ar y gyfres? Wel, dwi'n eitha licio Arthur Picton. Swn i'n licio gweld o'n stres. Swn i'n licio gweld ti yn efo, deud y gwir. Wyt ti'n mynd yn stressed? Na, ond wi ar gael. Ti yn rwan, ond ti ar gael. Ydw. Reit, fi'n mynd yn stress nawr, ti'n mynd i gochi, achos allai ddim cyginio. Allai ddim, ond so fe'n neis dysgu. Ond ti'n licio dynion blin? Dynion... Blin. Dynion blin? Fel Arthur Picton. Dwi'n weithiau. Fi'n ddim blin. Ond rhywbeth sy'n neud ti'n blin fi'n deall yw hwnna. Phobia da ti o hwnna. Beth yw hwnna, Emma, os neud i... Ti'n fod yn dal hwnna? Dwi'n methu deud o. Ti'n ddim yn licio fe? Wir? Pymitho? Ie, pymitho. Gaeg pwmys gada. Be, mae newydd neud fi fynd ala. Mae'n rhoi ei dan, ie? Mae gas. Didan. Be ddech chi'n neud iddo fi? Chos dwi wedi cael teddy bar bach yn llawn blew. Oed, ie.
Mae'n neis gael ti yma. Neis, ie. Felly, newn ni orffen yr eitem yma gyda di, o'r Tony Ecoloma falle, fan hyn, ond na, jog.